Ini kita akan coba pasang dudukan plat nomor yang ada LED-nya. Ini sudah kita lepas. Ini ada plat nomornya. Ini ya, ini yang depan ada lampu LED-nya. Nanti kita sambungkan dengan ini aja, fog lamp. Kemudian ini tutup mika depannya. Sebelum ini kita ukur dulu pasnya, kemudian kita bikin lubang untuk tempat murbautnya. Kita kasih tanda, kemudian kita bor. Setelah tadi kita ukur, kita kasih tanda di sini sama di sini. Kemudian kita bor untuk bikin lubang untuk tempat masuknya mor. Hati-hati ya lubangnya, jangan sampai pecah karena plastiknya agak tipis. Dapur ini sudah kita bor hasilnya. Nanti tinggal kita coba pasang di mobilnya. Ini tadi setelah kita bor, kita tinggal pasang ke bumper mobil depan. Kita kencangkan dengan kunci 10 sampai benar-benar kencang, tapi jangan terlalu kencang ya, takutnya plastiknya ini pecah nanti. Kita kencangkan secukupnya. Kita kencangkan dengan kunci 10. Oke. Setelah dikencangkan dan kira-kira lurus. Ini saya tambahin lampu sendiri ya, dari bekas plat nomor yang kemarin saya pasang aja di bagian bawah. Tapi kalau aslinya dia ada di atas. Kemudian kita rapikan aja jalurnya dari belakang. Ini untuk saya, ini untuk di sini saya sambungkan dengan fog lamp. Nah, kita tes dulu nyalanya. Atas nyala, bawah juga nyala. Kemudian di bagian belakang plat nomornya kita kasih double tip secukupnya nanti untuk kita tempel di sini. Oke, sudah nyala, tinggal kita tempel plat nomornya. Ini untuk tutup depannya bisa kita copot dulu nanti untuk lepasin di sininya kira-kira. Ini sudah kita pasang untuk hasilnya. Tidak hati. Tinggal kita rapikan kabel-kabelnya. Hah? Itu kabelnya? Kamu ada? Untuk pasang plat nomor yang belakang karena ada lampunya, maka kita coba dulu. Ini. Kemudian nanti kita ambil jalur dari sini. Udah cukup. Yang di belakang ada 3 kabel. Yang hitamnya ini kabel massa ground. Yang merahnya nanti ke lampu plat. Jadi dia nyala terus. Terus yang hijau nanti ke lampu rem. Nanti kalau kita rem, dia akan berubah warnanya. Hah? Berubah? Iya, berubah warnanya.
Jadi untuk perkabelannya, untuk yang easy, untuk yang dudukan plat nomor easy dengan lampu belakang yang bisa berubah warnanya kalau direm, itu kabel merah sama hitam ini saya sambungkan ke kabel plat nomor. Ini kabel plat nomor yang di sini. Saya sambungkan kabel plat nomor sini. Kemudian jalur masuknya ambil dari jalur masuk handle bukaan pintu belakang. Merah hitam cukup dimasukkan di sini, terus kemudian di slot penceng, terus kemudian yang kabel hijau ini sambungannya ke lampu belakang, lampu rem belakang. Ini kemarin saya beli kabelnya yang kabel model kecil ini. Rencananya jalurnya masuk lewat sini, kemudian keluar lewat sini. Kita sambungkan. Biru, merah, biru, merah, biru, merah, biru, merah, biru, merah, biru, merah. Ah, biru, merah, biru, jadi dua warna, biru sama merah. Demikian cara pemasangan dudukan plat nomornya. Semoga bermanfaat.